يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Лакха волча АллахӀа деш долаш дола Ӏибадатех юкъе дезагӀа долча Ӏибадатех да лакха вола Дала ший лаьшта дика дича, цу лаьшта цу АллахӀа шукр дар. АллахӀа шукр дар деза Ӏибадат да, дуккхача адамо теркал ца деш, дуккхача адамо цунна дала дезаш дола хьакъ дӀа ца луш долаш дола Ӏибадатех Ӏибадат да из. Из шукр мел дукха хӀама цунца хоттаденна да, мел деза Ӏибадат хинна да, иншааллахӀ, из белгалдергда вай из. Лакха вола Дала ший лай бала а, сагото царна Дала зувш хилара тара, лакха вола Дала ший денна ниӀматаца Дала ший лай зув. Цхьавола, хӀана, бала, сагото кхаьчача дукхагӀа адама хов, цунгахьа сатохаргахьа цунгахьа маьл болга. Цхьабакъда Дала шийна паргӀато елча, Дала цунна цхьа хӀаман дика дича, цунна хьакъ дӀа мишта дала деза дукхачарна хац. Цунна шукр мишта де деза дукхачарна хац. Дукхачарна хац цу дика хӀамаца Дала саг зувш хилар. Адама мотт Дала зувш хилар во хӀамаца или бала, саготоца мара доацаш санна. Дала йоах Къуръан чу: «ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون». Лакха вола Дала йоах, оаха шо зувргда йоах лакха вола Дала. Дика а, во фитнатаца. ДикагӀа дола фитнатаца зувргда оаха шо, то есть шоана дика хеташ, шоана цунгахьа паргӀато йолаш, цу хӀамаца зувргда оаха шо, лакха вола Дала. Во хӀама, саготоца, шоана новкъа долаш, шоана хала долаш дола хӀамаца оаха зувргда шо, йоах Дала. «وإلينا ترجعون». Шо дерзаргдола моттиг лакха вола Дала, цул тӀехьагӀа тхога, йоах лакха вола Дала. Шо АллахӀага дерзаргда, йоах лакха вола Дала. Цу лакха вола Дала шоана цунгахьа бекхам бергболаш, дика хӀамаца Дала зийначоа шукр мишта даьд ховргдолаш, халоца лакха вола Дала зийначоа АллахӀа цо сабар мишта даьд, цунгахьа Дала цунна бекхам бергболаш. ХӀана аьлча саг Далла шукр де дезаш вола саг мала вар? Лакха вола Дала шийна рузкъангахьа Дала, е дегӀагахьа Дала паргӀато яь саг, цунна важиб хул из Далла шукр дар. ХӀара ниӀмата цунна шукр дар. Из саг вӀаьхий хиларе, саг къе хиларе, Ӏаламнаха йоах, саг вӀаьхий хиларе, саг къе хиларе, из шиъ ши никъ, саг фитнатан тӀогаш бола ши никъ ба уж, йоах. ВӀаьхий саг Далла шукраца зе аьнна, къе саг лакха вола Дала сабарца зе аьнна, Дала адам тӀадакъаьнна оттабаь ши никъ ба хьона уж, йоах. Лакха вола Дала Далла шукр дар. Дала шийца иман диллара. Дала хаьттад из Къуръан чу. Дала йоах Къуръан чу: «ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم». Нагахьа санна оаш Даьлаца иман диллача, лакха вола Дала йоах: «ما يفعل الله بعذابكم», Даьла шоана Ӏазап дала хьажат вац, йоах, АллахӀа шоана Ӏазап мулдац, йоах Дала. «إن شكرتم», оаш Далла шукр дой, «وآمنتم», оаш Даьлаца иман дилле. Шо Даьлаца иман дилла хуле, шо АллахӀа шукр деш хуле, лакха волча АллахӀа шоана Ӏазап лургдац, йоах Дала. Иманца хатта лакха вола Дала шийна шукр дар. Лакха вола Дала ший лаьшка хоам баьб, лакха вола Дала е адам хьакхоллара бахьан. Адамо Дала е адам хьакхоллара бахьанех цхьа бахьан да, кегтера бахьанех лоархӀаш да из, Дала шийна шукр де аьнна адам хьакхелла хилар. Дала йоах Къуръан чу: «والله أخرجكم من بطون أمهاتكم». Из АллахӀ ва, йоах лакха вола Дала, шо шоай наьна керахьара укх дунен чу шо арадаьха. «لا تعلمون شيئا», цхьаккха хӀама ховш дар шо, йоах лакха вола Дала. ХӀана аьлча дунен чу хьо бер долаш Ӏодеча хана, цхьаккха хьаькъал а доацаш, цхьаккха хӀама ца ховш бер дар хьо, йоах. «وجعل لكم السمع», лакха вола Дала хӀама хазар денна, «والأبصار», хӀама бӀаргагур денна, «والأفئدة», Дала уйла е дог денна, хьаькъал денна, йоах. ХӀана? لعلكم تشكرون, оаш Далла шукр дергдолаш. Дала шукр дергдолаш лакха волча Дала иштта укх дунен чу даьгӀад шо, йоах. وجعل سبحانه رضاه في الشكر, лакха волча Дала, Даьла адама раьза хилар Дала хаттад адамо шукр дара. Дала йоах Къуръан чу: وإن تشكروا, оаш Далла шукр дой, يرضه لكم, из цунах шоана Даьла раьза хургва, йоах Дала. Оаш Далла шукр дой, Даьла цох раьза хургва шоана, лакха волча Дала. والله خلق الليل والنهار للتفكر والشكر. Лакха волча Дала ди, бийса кхеллад Аз, йоах Дала, адамо шукр дергдолаш, адамо уйла ергйолаш. Дала йоах Къуръан чу: وهو الذي, из Даьла ва из, جعل الليل والنهار, бийсеи дии хьакхелла волаш вола, خلفة, бийса дийнахьа тӀехьа йоагӀаш, ди бийса хьалха тӀехьа иштта хувцалуш долаш, ди, бийса кхелла Даьла ва из, хӀана? لمن أراد أن يذكر, уйла е безам болчоа. Даьла аяташка, Даьла ниӀматашка уйла е безам болчоа е, أو أراد شكورا, е АллахӀа шукр де безам болчоа е, йоах лакха волча Дала. وانقسم عباده إلى شكور له وكفور به, лакха волча Дала ший лай шин даькъа Дала бийкъаб: Далла шукр даьраш а, Даьла шукр царна керастал даь, Далла духьал баьннараш а. Дала йоах Къуръан чу: إنا هديناه السبيل. ОахӀа адам Дала наькъа тӀа даьккхад, йоах Дала, ши никъ беннаб, йоах Дала, адама. МалагӀа? إما شاكرا, е Далла шукр деш Даьла лай хургва цунах, وإما كفورا, е Даьла ниӀматаца царна куфр деш, Даьла ниӀмата духьал ваьнна саг хургва цунах, Ӏаса саг хургва цунах. Лакха волча Дала ший лаьшка хоам баь дола хӀама да, АллахӀа Ӏибадат ма дац, АллахӀо деннача ниӀматах шукр деш волча Даьла лаьш мара. Эггара хьалха лаьттан болча Дала адама дин бахьаш вайта пайхамар, пайхамар хиннав, Ӏалайхи ссалату вассалам, Нухь пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Из Нухь пайхамар волча моттиге, Ӏалайхи ссалам, Дала йоах Къуръан чу: ذرية من حملنا مع نوح, йоах Дала. Шо Нухь пайхамара юхе диса зуррият я, йоах лакха волча Дала. Нухь пайхамар, Ӏалайхи ссалам, цох юхе диса зуррият шо да, йоах лакха волча Дала. إنه كان عبدا شكورا. Из Нухь, йоах Дала, Далла хоастам беш, Даьла шукр деш, Даьла лай вар хьона, йоах Дала, Нухь пайхамар. Дала из Нухь пайхамар вувцача хана, Дала цун куц мишта оттадаьд: إنه كان عبدا شكورا. Даьла лай вар из, شكورا, Далла дукха шукр деш Даьла лай вар из, аьнна, хьавоз Дала. Лакха волча Дала Къуръан чу Муса пайхамарга йоах, Даьла салам хилда цунна: قال يا موسى, Дала аьлар йоах Мусага, Ӏалайхи ссалам: إني اصطفيتك على الناس، إني اصطفيتك على الناس برسالاتي. Аз адама юкъера харжав хьо, йоах Дала Мусайга, айса хьох пайхамар варца, وبكلامي, айса хьоца къамаьл дарца. فخذ ما آتيتك, аз хьайна дӀаденнар дӀаэца, йоах Дала, из ниӀмат. وكن من الشاكرين, сона шукр дечарех хила, йоах Дала Мусайга, Ӏалайхи ссалам. وأثنى على خليله إبراهيم عليه السلام بشكر نعمه. Лакха волча Дала шийна дукха веза хинна вола ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхи ссалам, хьеставу, цу ИбрахӀим пайхамара, Ӏалайхи ссалам, Даьла ниӀматах цо шукр деш из хилара. Дала йоах Къуръан чу: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله. ИбрахӀим пайхамар, йоах лакха волча Дала, Далла мутӀахьа долаш уммат дар хьона из, йоах Дала. Цхьан ИбрахӀим пайхамара Дала уммат дар из, йоах лакха волча Дала, Далла мутӀахьа долаш дар хьона из, йоах Дала, уммат. حنيفا, воча наькъа дӀа а вийза, цӀена наькъа тӀа волаш, йоах. ولم يك من المشركين, Даьлаца царна ширк дечарех воацаш, йоах. شاكرا لأنعمه, Дала шийна деннача ниӀматах Далла шукр деш Даьла лай вар хьона из, йоах. Дала йоах Къуръан чу: اعملوا آل داود شكرا. ХӀай Дауд дезал, йоах Дала Дауд пайхамарга, Ӏалайхи ссалам, Далла шукр де, йоах Дала. Дала амар даьд Даудага, цун дезалга, Дала шоашта даьча диках АллахӀа шукр де аьнна. ودعا سليمان عليه السلام. Сулайман пайхамара, Ӏалайхи ссалам, Даьлага дуӀа даьд цо. Фу аьнна дуӀа даьд? رب, са Даьла, яхад цо, أوزعني أن أشكر نعمتك, Ӏа сона деннача ниӀматах шукр де товфикъ да сона. التي أنعمت علي, Ӏа сона даьча ниӀматах, Ӏа сона даьча диках. وعلى والدي, Ӏа са даь, са наьна, Ӏа царна даьча диках хьайна шукр де, я АллахӀ, товфикъ да сона, яхаш, Сулайман пайхамара даь дуӀа да, Ӏалайхи ссалату вассалам. وأمر الله رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم بالشكر. Лакха волча Дала вай элча Мухьаммадага амар даьд Дала шукр де аьнна. Дала йоах Къуръан чу пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам: بل الله فاعبد, хӀай АллахӀа Ӏибадат деш хилалахь, وكن من الشاكرين, АллахӀа шукр деш хилалахь, йоах Дала. وأمر الله لقمان بالشكر. Лакхе вола Дала Лукъман яхаш Даьла дика лай хиннав, Дала Къуръан чу бӀаьхача сурат даьд Дала цу Лукъмана цӀи йолаш. Цу Лукъман лакхе вола Дала йоах: ولقد آتينا لقمان الحكمة. Цу Лукъмана хьикмат деннад оаха, йоах Дала, хьикмат мудрость я-кх сага Дала енна йола дика да из Дала. Цу Лукъмана хьикмат далар оаха, йоах Дала. أن اشكر لله, шукр АллахӀа делахь, йоах Дала. Хьога кхаьча хьикмат хьа къахьегамца дац, хӀана АллахӀа денна совгӀат да из, АллахӀа ший лаьша шукр дергдолаш. وأول وصية وصى بها ربنا الإنسان الشكر له وللوالدين. Къуръан чу лакхе вола Дала васкеташ Дала деча хана, эггара хьалха лакхе вола Дала даь хинна долаш дола васкет да адамага Дала шийна, ший даьна, наьна шукр де аьнна Дала доссадаь хилар. Дала йоах Къуръан чу: أن اشكر لي, шукр шийна де, йоах лакхе вола Дала, ولوالديك, хьай даьна, наьна шукр де, йоах Дала, إلي المصير, сога верзаргвола моттиг я хьа, йоах лакхе вола Дала. Лакхе вола Дала хӀара хьабайта хинна болаш бола пайхамараш, шоай къамага цар даь амар да АллахӀа шукр дар царна. ИбрахӀим пайхамара, عليه السلام, ший къамага аьннад цо: فابتغوا عند الله الرزق, шоай рузкъа АллахӀагара дехаш хилалаш, واعبدوه, Ӏибадат АллахӀа делаш, واشكروا له, шоай АллахӀа шукр делаш, аьле оалар цо, йоах. والآيات والعبر لا يتعظ بها إلا شاكر. Лакхе вола Дала доссадаь аяташ, Даьла белгалонаш, лакхе вола Дала адама юкъе гучадаьккха долаш дола белгалонаш, Далла шукр деш болаш бола Даьла лаьш мара цунах кхетам цар мара бац хьона, цунах мара Даьла аятах уйла яц хьона. Дала йоах Къуръан чу: كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون, йоах Дала. Иштта тхоай белгалонаш адама юкъе гучайоах оаха, йоах лакхе вола Дала, шукр деш болаш болча наха. Далла шукр деш болча наха, хӀана, шоай Далла шукр даргахьа кхы а дукха совбувландаь. Из бӀаргадайначул тӀехьагӀа. وأغدق علينا النعم لنثني عليه بها. Лакхе вола Дала вайна ниӀматаш, Дала ма доссадаь дац, вай Далла шукр дац, вай из хестаргволаш мара. Дала йоах Къуръан чу: ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون, йоах Дала. Из Даьла ва из, йоах лакхе вола Дала. ЦӀенача хӀамаца лакхе вола Дала шоана рузкъ деннад, йоах Дала, оаш Далла шукр дергдолаш. وهو وصية النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه. Вай Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший асхьабашка деш хинна дола васкет да из. Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام, цхьан дийнахьа аьлар цо, йоах: يا معاذ, МуӀаз ибн Джабалага йоах цо, я хӀай МуӀаз, аьлар цо, йоах: والله إني لأحبك. Аз АллахӀах дув буъ хьона, йоах Даьла пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, сона дукха веза хьо, йоах, МуӀазага. والله إني لأحبك, цхьаькхаза аьлар цо, аз Даьлах дув буъ хьона, хӀай МуӀаз, сона дукха ма веза хьо, аьлар цо, йоах. أوصيك يا معاذ, хӀай МуӀаз, аз васкет ду хьога, аьлар цо, йоах. لا تدعن في دبر كل صلاة, хӀара хьай ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа, е оалаш хилалахь, е ца оалаш ма Ӏелахь, фуд из: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Из дуӀа деш хилалахь, аьлар цо цунга, йоах. Пайхамаро йоах, عليه الصلاة والسلام, МуӀазага, Даьлах дув буъ, йоах Элчано, сел из шийна дукха везаш хилара, сона дукха веза хьо, хӀай МуӀаз, йоах цо. Доккха дика да из цунна кхаьча, سبحان الله. Элчано цунга далар, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха йоах цунга, хӀара хьай ламаза тӀехьа е дешаш ца оалаш ма Ӏелахь, йоах цунга пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ХӀана? Шийна дукха везандаь, цунна дезагӀа дола Ӏамал цунна хьехаш. МалагӀа дуӀа да из? اللهم, хӀай везан Даьла, أعني على ذكرك, везан Даьла, хье хьехаве тавфикъ да сона. وشكرك, Ӏа денна дола ниӀматах хьайна шукр де тавфикъ да сона. وحسن عبادتك, хьайна хоза Ӏибадат де тавфикъ да сона, аьнна, аьлар цо, йоах. ودعا العبد ربه، ودعاء العبد, йоах. Лаьца деш долаш дола дуӀа, йоах. Даьлага саго дехаш дола дуӀа, шийна шукр даргахьа шийна тавфикъ дехаш дола дуӀа, эггара дезагӀа дола дуӀа да из. Ибн Таймийяс йоах, رحمه الله: تأملت أفضل الدعاء. Дукха уйла йир аз, йоах Ибн Таймийяс, эггара дикагӀа дола, дезагӀа дола дуӀа малагӀа дар духьа дукха уйла йир аз, йоах цо. Цул тӀехьагӀа ер дуӀа кодир цо, йоах цо: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Из дуӀа, эггара дезагӀа дуӀа, из долаш кодир цо, йоах цо. وأهل الشكر, Далла шукр деш болаш бола Даьла лай, йоах, المختصون بمنته, лакхе вола Дала, Даьла лаьшта юкъера хьакъаьста ба хьона уж, йоах, Дала царна дика дар царна хьакъаьста ба хьона уж. وهم الذين لا يتزعزعون عند الفتن. Фитнат хьаденача моттиге цхьаьцкъа кегалуш бац хьона уж. Фитнаташ дола моттиге юкъе уж кеглуш бац хьона. Дала йоах Къуръан чу: «ومن ينقلب على عقبيه», йоах Дала. Е дингахьа юхавийрза, дӀавийрза саг, йоах Дала. Са динах дӀавийрзар, йоах Дала. «فلن يضر الله شيئا». Лакха вола Далла цо деза дац, йоах Дала. «وسيجزي الله الشاكرين». Цхьабакъда дина тӀа дӀачӀоагӀвеннар, лакха вола Дала сайна шукр даьчарна аз йоаллургья, йоах Дала. Цу аято хьахайтар да, Далла шукр деш болаш бола Даьла лай мара фитнаташ долча заман чухь цӀена дина тӀа чӀоагӀбенна уж мара латтаргбоацаш хилар. Ер аят доссара бахьан массахана да. ДӀа Ухьуде гӀазот долча хана, Ухьуде тӀом болча хана иблисо чӀоагӀа цӀагӀа тӀехьад, Мухьаммад вийнав аьнна, пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, вийнав аьнна цӀагӀа тӀехьад цо. Ухьуде тӀом болча хана Элча дӀакхелха ваьнна шоашта хезача, дуккха нах, дий хьона, кхерабеннаб. Дуккха иман диллача наха юкъе дуккха нах шек болаш хиннаб. Цхьабараш байдаб. Иман чӀоагӀа дараш уж мара пайхамарца юхе биса бац, Даьла салам хилда цунна. Дуккха бараш чӀоагӀа кхера ма хиннаб. Уж кхерабенна, Элча вийнав аьнна хезача, динах шек бола цхьацца бараш болабелча, лакха вола Дала цу хана доссадаь аят да ер. Дала йоах Къуръан чу: «وما محمد», Мухьаммад ма вац, йоах Дала, «إلا رسول», аз вайта пайхамар мара. «وإن مات أو قتل», лакха вола Дала йоах, из пайхамар ва, лакха вола Дала. «وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل». Цу Мухьаммад ма вац, йоах Дала, аз вайта пайхамар мара. Цу Мухьаммадал хьалха хиннаб, йоах Дала, аз вайта пайхамараш. «أفإن مات أو قتل», лакха вола Дала. Из элча велча, лакха вола Дала, е из элча вийча, лакха вола Дала, «انقلبتم على أعقابكم». Ай, дин Ӏокхоссаргдий оаш, йоах Дала. Элча вийнав аьнна хьахезача, йоах Дала, дин Ӏокхоссаргдий оаш, лакха вола Дала. ХӀана аьлча дин АллахӀа леладеш да. Дин АллахӀа да. Тхьовра Абу Бакр Сиддикъо, Даьла раьза хилва цунна, ма аллара. Элча веннача хана, Даьла салам хилда цунна, дукха нах из тешал, цунах тешаш боацача хана, нах цунах чӀоагӀа хьере болча хана, хӀара ваьнна Абу Бакр Сиддикъо аьннад: «من كان يعبد محمدا», нагахьа санна шо Мухьаммада Ӏибадат деш дале, «فإن محمدا قد مات», Мухьаммад дӀакхелхав шоана. «ومن كان يعبد الله», шо Далла Ӏибадат деш хинна дале, «فإن الله حي لا يموت», Даьла даиман дийна хинна хиннав шоана, цӀаккха лергвоацаш ва шо, аьнна, аьннад цо. Из лакха вола Дала, из да акхар Дала, АллахӀо яхар. Из элча вийча, элча велча, лакха вола Дала, дин Ӏокхоссаргдий оаш, лакха вола Дала. ТӀаккха лакха вола Дала йоах: «ومن ينقلب على عقبيه», йоах Дала. Шо дин Ӏокхесса дӀавахар, лакха вола Дала, «فلن يضر الله شيئا», АллахӀа цох вӀалла хила зе дац, лакха вола Дала. ХӀана аьлча Даьла мулках хӀама эшалуш дац цох, хьо дина чура араваьнна вар аьнна. «وسيجزي الله الشاكرين», цхьабакъда Далла шукр даьча, лакха вола Дала, царна йоаллургья, йоах Дала. Далла шукр даьчарна Дала уж ший дина чухь, лакха вола Дала, дӀачӀоагӀергба, йоах. ХӀана аьлча дӀа кхыдолча хьадисал къудсигахь лакха вола Дала йоах: «يا عبادي», хӀай са лай, йоах Дала, «لو أن أولكم», шо хьалха дӀа мел бахараш, «وآخركم», тӀехьа тӀа мел баьхкараш, «وإنسكم», шо адамаш, «وجنكم», шо юкъе жинаш, лакха вола Дала, «كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم», шо деррига адам, йоах, эггара чӀоагӀагӀа Даьлах кхераш вола сага дог, дегамаш шоана массанена шоана хилча, лакха вола Дала, «ما زاد ذلك في ملكي شيئا», Даьла мулкагахьа цхьа хӀама совдергдац, йоах Дала. Иштта нагахьа санна шо эггара бӀеха дегам долаш шо хилча, тӀаккха лакха вола Даьла мулкагахьа цхьа хӀама эшалургдац, лакха вола Дала. Хьо дина тӀа вусе хьайна дика да хьона, хьо дина чура аравале хьайна мо да хьона. Цхьабакъда лакха вола Дала цу фитнат долу, цу фитнат эттача цу заман чухь, цу Ухьуде шоай дина тӀа дӀачӀоагӀбенна биса сахьабаш, Даьла раьза хилва царна, лакха вола Дала уж хьестабаьб, хӀана, Далла шукр деш Даьла лай хинна дар, Дала иманах болх баь бац уж сахьабаш. «ولما عرف عدو الله إبليس», йоах. Иблиса, Даьла наӀалт иблиса хиларг. Хьал Дала АллахӀа шукр дар. Далла шукр деш дола Ӏибадат мел чӀоагӀа да, цун йоал АллахӀо мел еза шийна дӀахайча тӀехьагӀа, иблисо яь чӀоагӀо я, Дала йоах Къуръан чу. Иблисо аьлар, йоах: «ثم لآتينهم من بين أيديهم». Цу хьалаьшта хьалхашка оагӀорахьа тӀаухаргда-м со. «ومن خلفهم», царна тӀехьашка оагӀорахьа тӀаухаргда-м со. «وعن أيمانهم وعن شمائلهم». Царна аьтта оагӀорахьа тӀаухаргда со, йоах иблисо. «ولا تجد أكثرهم شاكرين». ДукхагӀа болаш бола хьал, йоах иблисо Даьлага, хьона шукр деш болаш карабоагӀаргбац хьона, йоах. ХӀана аьлча аз хӀалакбергба уж, йоах иблисо. Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала хьа мел кхелла халкъа юкъе эггара дукхагӀа Далла шукр деш хинна лай Элча Мухьаммад ва, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дала йоах: Из Элча йоах, عليه الصلاة والسلام: خرج من الدنيا ولم يشبع من خبز الشعير. Хьал, Элча укх дуненца дӀахаьдав, хьоаргӀа яь маькх цун чам ца ховш. وربط على بطنه الحجر من الجوع. МоцалгӀа кхерий кера хьалхашка даьвлаш. وغفر له ما تقدم من ذنبه. Хьал, Дала хьалха мел дола къиноех Дала гешт даь. وما تأخر, цун тӀехьа къиноех хилча а Дала ший мел дола къиноех гешт даь. Иштта хинна вола пайхамар, Даьла салам хилда цунна, يقوم من الليل, Ӏийкъа ламаза оттавенна хьона из, йоах, حتى تتفطر قدماه, ший кӀоажаш этталца. Иззал ший хало Ӏовший, хьада Ӏийкъа ламаза дукха латташ, ший хаьттача пайхамара аьлар йоах, عليه الصلاة والسلام: أفلا أكون عبدا شكورا, иззал Дала сона дика дича, цу АллахӀа шукр деш, Даьла лехала мегац сона, аьлар цо, йоах. Дауд пайхамар, عليه الصلاة والسلام، كان ينام نصف الليل. Дауд пайхамаро наб ах бийсан йора цо, йоах. ويقوم ثلثه, кхоалагӀа дола бийсан дакъа дийна дора цо, йоах. Цул тӀехьагӀа ялхлагӀа дола дакъа бийсан наб йора цо, йоах. ويصوم يوما, цхьа ди марха кхоабаш хиннад Дауд пайхамаро, عليه السلام. Цхьан дийнахьа марха доацаш хиннав, хӀара цу бӀарчча шера через день марха кхоабаш хиннав Дауд пайхамар, عليه السلام. Иззал Далла Ӏибадат деш, Дала йоах цунга: اعملوا آل داود شكرا. Далла шукр де, йоах лакхвенна вола Дала. Из мел Ӏа Ӏамал яь, АллахӀа шукр де варгвац цо. Мел Ӏа Ӏамал яь, АллахӀа шукр де саг варгвац Дала цунна денна долаш дола ниӀматагахь. Иззал Ӏамал еш, иштта хиннаб лакхвенна вола Дала шукр дар дезаш. Далла шоай шукр де, Далла шоай шукр хьадала гӀерташ хиннаб пайхамараш, Даьла салам хилда царна. Далла шукр дар адам Ӏазапах маьрша дола хӀама да из. Дала йоах Къуръан чу: ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم. Лакхвенна вола Дала шоана Ӏазап мулдац, нагахьа санна оаш Далла шукр дой, нагахьа санна оаш Даьлаца иман дилла, йоах лакхвенна вола Дала. Лакхвенна вола Дала Лут пайхамар, عليه السلام, Дала Лут пайхамара къам хӀалакдеча хана, Лут пайхамарца иман дилла болаш бола нах Дала кӀалхарбаьгӀаб, цар Далла шукр дар бахьан долаш. Дала йоах Къуръан чу, ну, Лут пайхамара къам хьоадаь моттиге: إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر. Лут пайхамара къама Дала царна тӀом биттар, йоах лакхвенна вола Дала. Лут пайхамара тӀехьа иман дилла нахага дӀа мел иккхар. نعمة من عندنا, тхоай ниӀмат бахьан долаш, тхоашта царна, оахошта царна даь дика бахьан долаш Дала Лут пайхамари цунца иман дилла нах оаха кӀалхарбаьгӀар, йоах лакхвенна вола Дала. كذلك نجزي من شكر. Иштта тхоайна шукр даь болаш бола лай лакхвенна вола Дала Ӏазапах кӀалхарбоагӀа, йоах лакхвенна вола Дала. Лакхвенна вола Дала Къуръан чу Саба яхаш къам хиннад Йемене мехка дагӀаш. Цу Саба яхаш долаш дола къам шиъ йоккха беж хиннай цар, аьтти аьрда оагӀора. Духхьал дукха сомаш дагӀаш. Сел чӀоагӀа цар Даьла ниӀматаца цар керастал дар бахьан лакхвенна вола Дала, чӀоагӀача хица лакхвенна вола Дала Ӏаяхьай цар из Дала. Еррига бешам лакхвенна вола Дала хӀалакъяьй цар, цар Далла шукр цар ца дар бахьан долаш. Лакхвенна вола Дала йоах, царна Ӏазап денна, цар ялат Дала хӀалакдеш, лакхвенна вола Дала йоах: وهل نجازي إلا الكفور. Иштта дий хьона Ӏазапаца бекхам бергбий оаха, йоах Дала, тха ниӀматаца царна керастал даь болаш бола наха мара. Фудайл ибн Ӏияда йоах, رحمه الله: عليكم بملازمة الشكر. Даиман шукр деш хилалаш, йоах, Далла шукр дар шоай дегӀа дӀа ма хоадалаш, йоах цо. على نعمه, Дала шоашта даь ниӀматах. فقل نعمة زالت عن قوم فعادت إليهم. Мел дукха ниӀмат да, йоах, мел кӀезига ниӀмат хиннад, адамо хам ца бар бахьан долаш Дала царех дӀа а хоадаь, кхычунга лакхвенна вола Дала из ниӀмат Дала дӀадерзадаь. والشاكرون لنعم الله, АллахӀа ниӀматашта шукр деш бола лай, уж геттара кӀезига ба, уж кӀезига хилар Дала Къуръан чу хьайоах: وقليل من عبادي الشكور. КӀезига ба, йоах лакхвенна вола Дала, са лаьшта юкъе аз даь долаш дола дикагӀа шийна шукр деш лакхвенна вола Дала. وكل نعمة لا تقرب من الله فهي نقمة. МоллагӀа долаш дола, хьога кхаьча долаш дола ниӀмат, нагахьа санна цу ниӀмато хьо АллахӀа гарга вугаш деце, из Ӏазап да хьона, ниӀмат доацилга хьаллахьа, йоах цо. والشكر هو الحافظ للنعم الموجودة. Даиман нагахьа санна хьо Далла шукр деш вале хьайна даь дикагӀа, из хьогара дика Дала хьогара хаттаргдац хьона. والجالب للنعم المفقودة. Хьо Далла шукр деш вале, хьога кхаьча доаца ниӀмат хьога хьакхоачашдергда хьона цо, иншааллахӀ. Хьога доаца хьога хьакхоачашдергда хьона цо кхы. Ӏали ибн Аби ТӀалибо йоах, Даьла раьза хилва цунна: النعمة موصولة بالشكر, йоах. НиӀмат даиман Далла шукр дарца хатта да из, йоах, вӀашагӀкъасташ дац из, йоах. НиӀмат шукр Ӏа мел деча хана вӀашагӀкъасташ дац из, даиман латтаргда из, йоах цо. والشكر يتعلق بالمزيد. Далла шукр дар даиман хоттаденна да хьона, йоах, Дала хьо совваккхарца. ولا ينقطع المزيد من الله حتى ينقطع الشكر. Лакха вола Даьлагара хьона дика вӀалла хадда ма дац хьона, хьа Далла шукр хадалчох. ХӀана, Ӏа Далла шукр дой, даим из ниӀмат цу шукро хьалоац хьона, цо дӀахецаргдац хьона. Нагахьа санна Ӏа шукр деш вале ниӀмата Дала, из ниӀмат хаттад хьона, кхы а дукха ниӀмат царна, Дала кхы а дукха хьадда хьона цо из нагахьа санна. Нагахьа санна дукха мел дола хӀамах Даьла совле, хьона Дала совле ниӀмат далара, дӀахадаргдац хьона, хьа шукр дӀахадалца. Нагахьа шукр дара хьо дӀахаьда вале, ниӀмат цига шо Ӏохадда хьох. Ӏаламнаха йоах: والعبد إذا كان له عند الله منزلة, йоах. Нагахьа санна, йоах, лай, йоах, Далла гарга хьа цхьа моттиг хиннале, йоах. Далла гарга хьа цхьа моттиг хиннале, йоах. Из моттиг нагахьа санна Ӏа лорийча, йоах, цу тӀехьа Далла Ӏа шукр дича, лакха вола Дала цу моттиге йола, тожагӀа йола моттиг АллахӀа лургья хьона, йоах. Цунах лакха вола Дала хьона ниӀмат долча, йоах, цу ниӀматаца хьо Ӏаса ваьлча, хьона халахь, йоах, лакха вола Дала хьо лоагӀа оаккхаш, хьо хӀалакве хьай кийча ваь кхалой лакха вола Дала. Дала хьона ниӀматаш ӀодоагӀаш дале, Дала хьай ниӀматаш лушше хьо Ӏаса вале, хьона халахь, йоах, из Даьлагара доагӀар ниӀмат дац хьона, из хьона Дала кийчдаь Ӏазап да хьона, хьо цу тӀа Ӏехавац, хьо цу хӀаман тӀа гӀоргволаш. Хьасан Басрис йоах, رحمه الله: إن الله يمتع بالنعمة ما شاء. Лакха вола Дала шийна ловлаца, дий хьона, ниӀматаца лакха вола Дала сагага, дий хьона, салоӀ Ӏийт, йоах, Дала. فإذا لم يشكر عليها, цо цу ниӀматах Далла шукр ца дой, قلبها عذابا, Дала из ниӀмат цунна Ӏазапе оттаду хьона из, йоах. وإذا رأيت ربك يوالي عليك نعمه, нагахьа санна хьона АллахӀагара хьай ниӀматаш бӀаргагой, йоах, وأنت تعصيه, хьо цу Далла Ӏаса вале, فاحذره, лоралелахь, йоах. قال تعالى, Дала йоах Къуръан чу: سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. Царна цу меттача оагӀора лакха вола Дала, йоах, уж нах лоацаргба, йоах, лакха вола Дала. Суфьян Саврис йоах, из фу яхар да аьлча: يسبغ عليهم النعم, царна дукха ниӀматаш лургда оаха, ويمنعهم الشكر, шукр де уж нах бусбалтаргба оаха. Цул тӀехьа Ӏазап царна уж лоацаргба оаха. ومن رزق الشكر, нагахьа санна хьо Далла шукр деш вале, лакха вола АллахӀа хьона совлен лургдолаш хилар чӀоагӀо я хьона Дала яь. Дала йоах Къуръан чу: وإذ تأذن ربكم, лакха вола АллахӀа шоана хоам бу, йоах. Дала шоана дӀахалда, йоах, лакха вола Дала: لئن شكرتم, оаш Далла шукр дой, لأزيدنكم, аз совдаккха хӀама совдоаккхаргда, йоах, Дала шоана. ولئن كفرتم, оаш нагахьа санна куфр дой, шо нагахьа санна Даьла ниӀматаца оаш куфр дой, إن عذابي لشديد, са Ӏазап Дала чӀоагӀа да, аьлар лакха вола Дала. Са Ӏазап Дала чӀоагӀа да, аьлар, йоах, Дала, нагахьа санна оаш аз денначох шукр шо нагахьа санна деш деце. Абу Къилаба йоах, رحمه الله: لا تضركم دنيا شكرتموها. Оаш шукр даь хинна долаш дола дуне, йоах, цо шоана де зе дац шоана, йоах. Нагахьа санна лакха вола Дала рузкъанга хьона паргӀато енна яле, хьо цу АллахӀа шукр деш вале, цу хьога кхаьча рузкъано цу дунес хьона де зе дац хьона, йоах. Хьо нагахьа Далла шукр хьо деш мел волча хана. Лакха вола Дала йоах Къуръан чу: إن الإنسان لربه لكنود, йоах Дала. Боккъала адам, йоах лакха вола Дала, дукха Даьла ниӀматаш юхадеш да, йоах Дала. Адам дукхача Даьла ниӀмата цунна хам ца беш юхатохаш да, йоах лакха вола Дала, адам. Лакха вола Дала яь чӀоагӀо я шийна шукр деш болаш бола ший лаьшта дунеи ахирати денга Дала царна наӀараш Дала царна хьайийлларгйолаш хилар. Дала йоах Къуръан чу: ولو أن أهل القرى, йоах Дала, цу шахьаре баьгӀа нах, йоах Дала, цар آمنوا, иман дилла даларе, йоах Дала, واتقوا, тхогаш кхера баларе, йоах Дала, لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض, сигаленашка, лаьттанашка мел йолаш йола беркате наӀараш Дала цу халкъа, цу шахьаре чу хьайийлла хургьяр, йоах лакха вола Дала. АллахӀа шукр дар хул хьона, йоах, дегаца. Далла шукр дар дегаца да хьона, йоах. واللسان, хьа меттаца да хьона, йоах. والجوارح, хьа дегӀа маьженашца да хьона, йоах. Дегаца Далла шукр дар малагӀа дар да аьлча, йоах: بالقلب بنسبة النعم إلى بارئها. Хьо иман дилла хилар да хьона, хьо дог тийша хилар да, из ниӀмат хьайна Даьлагара хилар. Из ниӀмат АллахӀагара хилар, хьо цунах дог тийша вале, из да хьона хьа дего Далла шукр дар да хьона из, йоах цо. Дала йоах Къуръан чу: وما بكم من نعمة, шуга мел дола ниӀмат, йоах Дала, فمن الله, АллахӀагара да, йоах Дала. ويكون باللسان, меттаца Ӏа шукр дар да хьона, йоах, بالإكثار من الحمد لمسديها, Дала хьайна денна дола ниӀматах даиман «АлхьамдулиллахӀ» аьнна Ӏа дукха алар. Хьай хоастам АллахӀа ба-кх денна аьнна, Ӏа «АлхьамдулиллахӀ» дукха яхар да хьона из, йоах цо. يقول عليه الصلاة والسلام, Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: «الحمد لله تملأ الميزان», йоах. Оаш «АлхьамдулиллахӀ» алар, йоах. Цу «АлхьамдулиллахӀ» яха дошо шун мизан хьалдут цо, йоах. Шун мизан, шун тараз, кхоана къематдийнахьа Ӏамалаш узаргйола тараз, йоах. Дикача хӀамаца хьалдут цо, йоах, «АлхьамдулиллахӀ» яха дошо. فالحمد, йоах, Далла хоастам бар, йоах, رأس الشكر وأوله, Далла шукр деш хӀаман корта ба хьона из, йоах. Эггара хьалха Даьла Къуръан дӀадолалуш дола аят да хьона, «الحمد لله رب العالمين» аьнна хьадолалу хьона Даьла китаб. Лакха волча Дала пайхамарга, عليه الصلاة والسلام, амар даьд Дала, Дала шийна денна дола ниӀмат адамага дувца аьнна. Дала хьайна денна ниӀмат адамага дувца аьнна. Дала йоах Къуръан чу: «وأما بنعمة ربك فحدث», йоах Дала. Лакха волча Дала хьайна денна ниӀмат, лакха волча Дала, дувца, лакха волча Дала. Иштта АллахӀа дика даьд сона аьнна дувца, йоах Дала. АллахӀа хьайна даь ниӀмат дувца, йоах. Эггара дезагӀа долаш дола дика да адама АллахӀа даь, Дала ше цаӀ волга хьона Ӏохайта. Нагахьа санна лакха волча Дала ше цаӀ волга цӀена долаш дола дин хьона Дала хьадайта дале, цул чӀоагӀагӀа, цул доккхагӀа ниӀмат да адамага кхоачаргдац. Эггара доккхагӀа долаш дола Даьла Ӏазапах Ӏазап да, лакха волча Дала бакъ хӀаман тӀехьа дукха хьона гонахьа нах болашехьа, Дала хьона бакъ хӀамангахьа Дала хьа дега пордув оттаяьле, хьа бӀарга Дала пордув оттаяьле, хьа лерга Дала пордув оттаяьле, цул доккхагӀа Ӏазап хьона кхоачаргдац. Ӏазап кхы обязательно сигала хьона тӀабетта безаш дац, е хьона кӀалхара лаьтта этта дезаш дац, е хьона сигала цӀи етта езаш дац. Ӏазап да лакха волча Дала, эггара чӀоагӀа адамага кхоачаш дола Ӏазап да лакха волча Дала хьона ше вицвалтар. Лакха волча АллахӀа ше бакъдола дина тӀехьа Дала хьона тӀера дӀаваккхар да. Ӏа хьадаь хӀама бахьан долаш. Эггара дезагӀа долаш дола ниӀмат да лакха волча Дала дукха хьона гонахьа адам тувладеннача хана бакъдолаш дола хӀаман тӀа лакха волча Дала хьо ваккхар да. ВӀалла адам дийца варгвоацаш, вӀалла адам Ӏуйрийнгахьа бийса хиллалца венна дӀаваллалца цу лакха волча Далла шукр дича, цу хӀаман, цу ниӀматах шукр де варгвоацаш ниӀмат да из. Дага Дала цига нийсвар. ХӀана аьлча Даьла цаӀ вар. ХӀана эггара чӀоагӀа адамагара АллахӀа дезаш дола хӀама да из. ХӀана аьлча Дала йоах хьадисал-къудсегахь: «يا ابن آدم, хӀай Адама воӀ, йоах Дала, لو أتيتني بقراب الأرض خطايا, йоах, лаьтта боарам миссел, йоах, цхьаькха риваятагахь بعنان السماء, сигала хьалкхаччалца, йоах, къинош, къа мухь хьайга боагӀаш, йоах Дала, хьо сона духьал веча, йоах Дала, ولم تشرك بي شيئا, соца хьо шукр, соца ширк даь воацаш, йоах Дала, لأتيتك بقرابها مغفرة. Ӏа хьаденаш долча къинойх боарамал боккхагӀа къахетам лакха волча Дала хьона бергба аз, лакха волча Дала. Нагахьа санна соца ширк даь воацача, хьо сона духьал кхы, лакха волча Дала. Иззал чӀоагӀа да Дала сага тавхьид довзийтари, Дала сага цӀена дола дин довзийтари, цу тӀехьа саго даиман дуӀа де деза. Хьал пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, ше пайхамар волашехь, даже адама юкъе везаварал совгӀа Дала мел байта бола пайхамарашта юкъе ше везаваьчул тӀехьагӀа, хьалха тӀехьа ше мел дола къинош ше гешт даьчул тӀехьагӀа, лакха волча Дала ялсмале царна шийна ялсмале важиб еча, кхоана доагӀа дола къематдийнахьа эггара хьалха ялсмале цун мара хьайийлларгйоацаш, шафаӀата да оттаваь, эггара хьалха Дала каш хьадоастаргдолаш, деррига саг лаьрхӀа варгвоацаш лакха волча Дала иззал везаваь, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, даиман цо деш хинна дуӀа да-кх: «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك». ХӀай адамий дегаш кӀалтӀадоахаш вола Даьла, са дог хьай дина тӀа соцаде, яхар цо. Духхьал цу дина тӀа ше кегаваларх кхераш. Иззал чӀоагӀа да саго, Элчано из дича, цу юхе мел ба цар, цул дукхагӀа хьашт болаш ба цу дуӀага. Лакха волча АллахӀа саг цо шукр дар меттацара дӀадаьнначул тӀехьагӀа, дегӀа маьженашца цо Далла шукр дар малагӀа дар да? Из да хьона, йоах Ӏаламнаха: «بالاستعانة بها على مرضاة الله», Дала хьайна енна йола дегӀа маьженаш хьайна Даьла раьза хиларгахьа Ӏа лелар да хьона из, йоах цо. «ومنع استخدامها في مساخطه وعصيانه». Даьла эгӀазвугӀа хӀамагахьа, Далла Ӏаса дола хӀамагахьа Ӏа хьай дегӀа маьженаш лела ца яр да хьона из, йоах цо. «فالشكر عينه», хьа бӀаргех Ӏа шукр дар да хьона, йоах цо. «ألا يبصر بها ما حرم الله», хьайна Дала хьарам даь хӀамагахьа Ӏа бӀарг дӀа ца хьожабар да хьона, йоах цо. «وشكر اللسان», хьа меттана Ӏа шукр дар да хьона, йоах цо. «ألا يتحدث به إلا حقا», бакъ хӀама Ӏа ца алар. «ولا ينطق به إلا صدقا», бакъ луш мара Ӏа ца хилар да хьона, йоах цо. وشكر الأذنين, хьа шин лерг, хьайна хазара Дала хьайна даь ниӀмата Ӏа шукр дар да хьона, йоах цо. ألا يستمع بهما إلى غيبة وبهتان ومحرم. ГӀийбат дале, доацар дувца дале, моллагӀа хьарам хӀамага Ӏа ла ца дувхар да хьона, йоах цо. Цхьаькха хьадисагахь Дала, хьадисал къудсийгахь Дала йоах: са лай сона дукха веза волча, цун бӀарг хургба со лакхвенна вола Дала, цунна гуш бола. Цун лерг хургда со лакхвенна вола, хӀама дӀахозаш дола. ХӀана аьлча АллахӀ раьза мара хьахозаргдац цунна. Даьла раьза мара бӀаргагургдац цунна. Цун кулг хургда со лакхвенна вола Дала, цо хӀама хьабе дола, хӀана аьлча Даьла раьза мара бе долаш дац цо. Цун ког хургба со лакхвенна вола Дала, хӀана аьлча со раьза вола метте мара гӀа дӀабоаккхаргбац со лакхвенна вола Дала. Из са лай нагахьа санна лакхвенна вола Дала сона духьал воагӀа, йоах лакхвенна вола Дала, иштта гӀаш гӀа боаккхаш воагӀе, со цунна дӀадухьал воаргва лакхвенна вола Дала. Иззал боккха ба АллахӀа къахетам лаьцани. КӀезига дола ниӀмат лакхвенна вола Дала, АллахӀа лаьцача, АллахӀа лаьца хьалуш долаш дола хӀама дукха-дукхагӀа да. АллахӀа шукр дар даьчул тӀехьагӀа, лакхвенна вола Дала, адама Дала важиб даь долаш дола хӀамах да ший даьний нанний цо шукр дар да. Дала йоах Къуръан чу: أن اشكر لي, шийна шукр де, йоах Дала, ولوالديك, хьай даьний, хьай нанний шукр де, йоах лакхвенна вола Дала. ومن شكرهما, цу хьай даьний нанний Ӏа шукр дарах да хьона, йоах, برهما, хьо царца дика хилар да хьона, йоах. والإحسان إليهما, Ӏа царна дика хӀама даиман лоаттадар да хьона, йоах. والدعاء لهم, Ӏа царна дуӀа дар да хьона, йоах, гешт дар дехаш, царна къахетам бехаш. والتودد والتلطف لرضاهما, уж хьайна раьза бар духьа даиман хьо кӀаьда ӀотаӀар да хьона, йоах. وخفض جناح الذل لهما, къахетама ткъам Ӏа царна ӀотоӀабар да хьона, йоах. ومن العصيان, царна хьо Ӏаса валар да хьона, عقوقهما, хьо царна духьал валар. والتأفف والتنكر لأوامرهما, царна хьайга амар де цхьа хӀама де маьннагахь, уф, вай ма хала даккхар яхаш, Ӏа духьал валар да хьона, Ӏа царна Ӏаса хилар да хьона из, йоах. والتثاقل عن طاعتهما, е хьона цар цхьа хӀама де аьнна хьатӀадиллача, царна мутӀахьа хилар хьона хала дале нагахьа санна, из хьо царна Ӏаса хилар да хьона, йоах. وأسعد الناس, эггара лакхвенна вола Дала даькъала ваьчарех ва хьона, йоах, Дала шийна денна долаш дола ниӀматах Далла тӀаводаш ший никъ лаьцаре, эггара даькъаза ваьчарех ва хьона, лакхвенна вола Дала шийна денна ниӀматах ший дезача мара цунна тӀехьа из никъ лаьцаре. Дала йоах Къуръан чу: إن الله لذو فضل على الناس, лакхвенна вола АллахӀ адамашта мел комаьрша ва, йоах Дала. ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Цхьабакъда, йоах Дала, дукхагӀа дола адам лакхвенна вола АллахӀа шукр деш дац лакхвенна вола Дала. АллахӀа Ӏа шукр дар да хьона, йоах, Ӏа хьайна дика хӀама даь сага Ӏа шукр дар. Пайхамаро йоах, عليه الصلاة والسلام: لا يشكر الله, Далла шукр даьчарех хургвац, йоах, من لا يشكر الناس, адама цо шукр ца дой. Хьайна дика даь сага хьо шукр деш веце, хьо АллахӀа шукр деш вац хьона, йоах. Нагахьа санна Ӏайха сага дика хӀама даь дале, йоах, цунгара хьайна шукр дар хьо ма хьежа, йоах. Ӏайха сага дика хӀама даь дале, Даьла, сона баркал ала дакъа ва аьле, хьо а ма хьежалахь, йоах. ХӀана, хьай деш дола хӀама цӀена Даьла духьа Ӏа дергдолаш, йоах. Пайхамаро йоах, عليه الصلاة والسلام: الطاعم الشاكر مثل الصائم الصابر, йоах. ХӀама дуаш, марха ца кхоабаш, хӀама дуаш, ше Ӏочуяьча яа хӀамах Далла шукр даре, йоах, моцал Ӏовш-Ӏовш марха кхоабаре, йоах. Уж шиъ цхьан дарже ва, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Уж шиъ цхьан маьл цхьа битар, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ХӀама юаш, ше яьча хӀаман Далла шукр даьре, меца волаш марха кхаьбаре, лакхвенна вола Дала Далла гарга маьлга цхьа беш, йоах. Иззал чӀоагӀа деза да Далла шукри, цун моттиги АллахӀа гарга. Дала йоах Къуръан чу: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Шо Даьла ниӀматаш шо дагарде иттачул тӀехьагӀа, Даьла ниӀматаш шоана дагарде йолаш дацар, йоах. Абу МугӀират йоах, Даьла, АллахӀа къахетам болба цох, хьал табиӀинех саг хиннав Абу МугӀира йоах, رحمه الله. إذا قيل له, йоах, Абу МугӀирага хаьттача, йоах, Ӏуйранга мишта ваьннав хьо, бийса мишта даьккхар Ӏа аьнна аьлча, табиӀинаша оалар, йоах. Цу Абу МугӀирас оалар, йоах: أصبحنا مغرقين بالنعم. Бийса яьккхай вай, оалар цо, йоах, боккъал Даьла ниӀматаш Ӏочудаха долаш, духхьал дукха Даьла ниӀматаш бийса яьккхай вай. عاجزين عن الشكر. Далла шукр де товфикъ доацаш, Далла шукр де вай долга доацаш, Далла шукр де вай мекъа долаш, цхьабакъда лакхвенна вола Дала дукха дийна ниӀматашкахьа бийса яьккхай вай, аьле, оалар цар, йоах, шоай Ӏуйранга баьнначул тӀехьагӀа. ХӀана, шоай цунгахьа кӀоаргало яь хетандаь, шоай кӀоаргало яь санна хеташ. Уж хиннаб хьона даиман хӀанз вай заман чу вайга хаьттача, цар деш хинна дола шукр хӀанз вай заман чу адама елалургйоацаш, иззал дукха АллахӀа Ӏибадат даь нах ба уж табиӀинаш, АллахӀа къахетам болба царех. Лакхвенна волча АллахӀа иман, товфикъ лакхвенна вола АллахӀа вайна лолда, АллахӀа шукр де, цу лакхвенна волча АллахӀа ниӀматан хам бе, лакха волча АллахӀо лорадолда вай, АллахӀа ниӀмат воча оагӀорахьа из леладечох. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.